Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Ein braint ni, unwaith eto'r bore yma, yw addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. A felly, gadewch i ni weddio nawr a chyflwyno yr oedfa yma i'w ofal e. I arglwydd ein Duw, i ni yn cyflwyno ein hunan ar munudau nesaf yma i dy ofal di. I ni'n ymwybodol arglwydd, ein bod ni yn gallu cymryd y pethau hyn yn ganiataol. Arglwydd hyd yn oed yr patrwm newydd yma o addoli dros y we fel petai. I ni'n gallu dod yn gyfarwydd â hynny ac yn gallu syrthio i ryw rigol o arglwydd. Maddau ni cadw ni rag hynny. I ni'n gweddio y bydde di nawr yn dod â dy air di yn ffres i ni, ac y bydde di'n cynhesu'n calonau ni i ni allu dyfoli di mewn ysbryd a gwirionedd fel rwy ti yn ei heiddi. Arglwydd, siarad â ni, sgweli di fod yn dda, gad i ni fod yn ymwybodol bod ni nid yn unig yn addoli ein hunain, ond ein bod ni yn ymuno â dy holl bobl di. Heddiw, dydd cyntaf yr wythnos, dydd atgyfodiad yr arglwydd Iesu, i ni'n dod ynghyd i addoli ein Duw ni. O arglwydd, derbyn ni felly'n ddiolchgar. Amen bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, na ni barhau i foli gyda'n gilydd trwy ganu. Mae'n anodd i ni feddwl am Gymru heb fod canu ymynau yn rhan o'n bywyd crefyddol ac o'n bywyd diwylliannol ni. Ond nid yno y sefyllfa cyn y diwygiad Methodistaidd y 19af ganrif. Yn y cyfnod yna fe welwyd ffrwydriad o ganu ac o gyfansoddi ymynau gan bobl fel y cawr William Williams o Bantycelyn ac eraill. Ond yr arfer cyn hynny oedd canu salmau yn arbennig. Ac a'r reswm am hynny oedd yr argyhoeddiad fod Duw mor aruchel, mor fawr, fel mai dim ond geiriau Duw ei hunan oedd yn briodol i gyfarch Duw ac i'w foli fe yn yr addoliad gyhoeddus. Ond fe gafwyd rhai ymynau yn y cyfnod cyn y diwygiad Methodistaidd, ac un o'r rai mwyaf adnabyddus yn eu plith nhw yw'r emyn, mae fi yw'r atgyfodiad mawr, mae fi yw gwawr y bywyd. Awdur yr emyn yna oedd dyn o'r enw Ellis Wyn o'r Las Ynys yn agos i Harlech, y ffeiriad Anglicanaidd oedd e. Mae'n cael ei ystyried yn un o awduron rhyddiaeth gorau'r Gymraeg. Fe gynhyrchodd ddau lyfr sy'n cael ei ystyried yn glasuron ein rhyddiaeth ni. Y cyntaf ohonyn nhw, y gyhoeddwyd yn 1701, oedd addasiad o lyfr Saesneg gan dyn o'r Jeremy Taylor. Jeremy Taylor, fel mae'n digwydd, pan luniodd e'r llyfr yn byw yn Sir Gyfyrddin. Mae Ellis Wyn yn nawr yn addasu'r llyfr mae'r Gymraeg dan y teitl reol Buchedd Sanctaidd, Buchedd yn golygu bywyd. Llyfr defosiynol ydyw sydd yn rhoi cyfarwyddiadau i bobl ynglyn â sut mae byw y bywyd Cristnogol a'r bywyd hwnnw wrth gwrs yn arwain yn y pen draw i'r nefoedd. Ond ymhen 2 flynedd yn 1703 fe gyhoeddodd i lyfr enwog iawn a dylanwadol iawn gweledigaethau'r Bardd Cwsg. Ac yn y llyfr mae nawr nid darlunio y bywyd Cristnogol diwiol mae'n neud, ond i'r gwrthwyneb yn gwirionedd yn darlunio bywyd pobl sydd yn byw heb Dduw, yn byw bywyd aniwiol. Hynny yw, mae'n darlunio nhw yn byw mewn strydoedd pleser a balchder ac elw. A'r strydoedd yn y pen draw yn arwain at angau ac o dan reolaeth brenin angau fel betai a'r angau yn y diwedd yn arwain at farwolaeth dragwyddol. Ond yn y weledigaeth hefyd, mae yna un stryd fach. Mae'n rhaid mynd trwy borth cyfing i fynd i'r stryd yna a heibio i ffynonau difeilwch. A'r stryd fach yna, wrth gwrs, yn arwain i'r nefoedd.
Nawr, ymhen rai blynyddoedd, yn 1710, fe ath Ellis Wyn ati I baratoi argraffiad newydd o'r llyfr gweddi gyffredin, sef llyfr gwasanaethau yr Eglwys Wladol. Ac wrth wneud hynny, fe ddarganfu fod ganddo fe tudalen gwag yn y llyfr. Ac yn dda iawn I ni, fe benderfynodd ychwanegu emyn o'i waith I hunan, fel y gwelwn ni, addasiad aralleiriad o eiriau'r Beibl yw'r emyn mewn gwirionedd. Ond yr emyn yma, mae fi yw'r atgyfodiad mawr, mae fi yw gwawr y bywyd, gychwanegu hynny ar y tudalen gwag hwnnw. Emyn ar thema marwolaeth. Mae'n emyn, mae'n rhoi'r pennawd i'r peth yn dweud bod yn emyn cynhebrwng yda. Ond nid emyn trist sydd gyda ni fan hyn, ond emyn sy'n llawn gobeith a llawn sicrwydd. Mae'n emyn ar y mesur salm, a mae'n emyn sy'n symud yn urddasol ac yn gadarn ac yn sicr. A mae'r odli mewnol, gewch chi, yn y mesur salm hefyd, yn rhywsut yn arafu'r dweud ac yn atgyfnerthu'r sicrwydd sydd yn y dweud. Mae fi yw'r atgyfodiad mawr, mae fi yw gwawr y bywyd. Caiff pawb am cred medd arglwydd Dduw trengi fyw mewn eilfyd. Nawr, 12 pennill oedd i'r emyn yn wreiddiol, ond 4 sy'n cael I canu erbyn hyn yn gyffredin. A mae'r 4 pennill yna yn seiliedig ar eiriau Crist yn Efengil Iwan. Mae'r emyn yn mynd mlaen wedyn I gyfeirio at eiriau Job, enghraifft, mae fi yw'n fod fy mhrynwr yn fyw, ac yn mynd mlaen wedyn I sôn am lyfr y datgyddiad o datganiad fyna bod bobl sy'n byw, sy'n marw yn Crist yn wynfydedig ac yn y blaen. Ond beth sydd gyda ni yn y 4 pennill cyntaf yw geiriau Crist I hunan yn cael ei aralleirio neu mydryddu. A mae'r 2 bennill gyntaf yn seiliedig ar geiriau Crist yn Ioan 11. Nawr, mae'r gwasanaeth angladd yn y llyfr gweddi gyffredin yn dechrau gyda y dyfyniad na o eiriau Crist. Mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Yr hwn sydd yn credu yno fi, iddo farw a fydd byw. A phwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yno fi, ni bydd marw yn dragywydd. A beth sydd gan Ellis Wyn wedyn yn y 2 bennill gyntaf yw aralleiriad o'r adnodau hynny o eiriau Crist yn Ioan 11, 25 a 26. Mae fi yw'r atgyfodiad mawr, mae fi yw gwawr y bywyd, a mae'r gair gwawr na wrth gwrs yn ychwanegu at y dweud ydy. Caiff pawb am cred meddfarglwydd Dduw, trengi marw, fyw mewn eilfyd. Yn y darlleniad gwreiddiol, beth o gan Ellis Wyn oedd nid y farglwydd Dduw, ond farglwydd cri trengi fyw mewn eilfyd. Ac I fi, mae'r darlleniad yna'n well fi'n credu oherwydd mae'n pwysleisio cryfder Crist yn gallu cyflawni I addewidion. Gyda mae'r 2 bennill yn mynd mlaen I barhau aralleirio geiriau Crist. A'r sawl sy'n byw mewn ifydd gred I mi gaeth drwydded nefo. Trwydded, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n rhoi caniatâd neu rhyddid I ni. Fel nallo angau brenin braw, mae fel nawr yn gweledigaethau'r Bardd Cwsg yn personoli angau, fel brenin braw mor rymus yw angau. Dyw angau hun ddim yn gallu gwneud unrhyw niwed i'r Cristion, i'r sawl sy'n credu yn Christ. Nallo angau brenin braw ddrwg iddaw yn dragwyddon. Roedd gwasanaeth arall hefyd yn y llyfr gweddi. Gwasanaeth ar gyfer bobl oedd yn rhyw sal I ddod i'r gwasanaeth cymyn. Cymyn y claf oedd yr enw ar y gwasanaeth yma, ac adnod amlwg oedd yn cael ei dyfynnu yn y gwasanaeth yna, oedd geiriau Crist yn Ioan 5:24. Yn wir, meddwl eich wi,
Yn neb sy'n gwrando fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, a gaiff fywyd tragwyddol, ac ni ddaw i farn, eithir y fe aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Ac yn penillion 3 a 4, beth sydd gyda ni fan hyn yw Ellis Wyn yn aralleirio'r y geiriau yna o Ioan 5. Mae'n dechrau, wrth gwrs, gyda'r union eiriau dechreuol yn wir, geiriau cyfarwydd iawn, wrth gwrs, gan Grist yn aml iawn yn cyflwyno rhywun sy'n gan ddweud gyda'r geiriau yna yn wir. A medde Ellis Wyn am Grist, medd gwir i hun, Crist yw y gwirionedd yn fe. Pob cyfryw ddyn sy'n gwrando, dyn fyna golygu nid gwryw, ond gwryw a benyw, gallwn ni aralleirio hynny, pob cyfryw un sy'n gwrando fy ngair, gan gredu'r tad am rhoes, mae didranc einioes ganddo. Fe soniodd Ellis Wyn yn y pennill cyntaf trengi, marw. A dyna, yr un gair sydd fyna mewn gwirionedd tranc, sef marwolaeth, ond mae'n didranc, ynddo. Hynny yw, mae'n cael bywyd tragwyddol. Mae didranc einioes ganddo. A wneud i orau i fyddhau trwy ffydd i'n geiriau hyfryd. Ni ddaw i farn, ond trwodd aeth o angau caeth i fywyd. Fel y gwelwn ni fyna, fel trwy'r emyn cyfan, mae'n aralleirio geiriau Crist, ond mae'r ychwanegiadau bach yna gan Ellis Wyn ei hunan, fel y gair gwawr yn y llinell gyntaf, enghraifft, neu fel y geiriau trwy ffydd i'n geiriau hyfryd. Ni ddaw i farn, ond trwodd aeth o angau caeth i fywyd. Mae'r ychwanegiadau bach yna yn cyfoethogi'r dweud, yn dyn nhw. Beth sydd yn rhedeg hefyd trwy y 4 pennill yma yw'r pwysles yma, gewch chi wrth gwrs yn y gwreiddiol, yn eiriau Crist ei hunan ar gredu. Caiff pawb am cred meddfarglwydd Dduw trengi fyw mewn eilfyd. Y sawl sy'n byw mewn ifyd gred i mi, caiff drwydded nefol. Ac yn y blaen, ac yn y pennill ola yn sôn am yr un sy'n i fyddhau trwy ffydd i'n geiriau hyfryd. A hynny'n atgoffa ni, wrth gwrs, hefyd o eiriau yr Apostol Paul yn sôn yn llyfr yr Actau, cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chydwedig fyddi. Wel, dyna eiriau hyfryd yn wir. Ni am droi yn awr at air Duw, ac i ni'n edrych y bore yma ar Efengil Ioan pennod 11 ac adnodau 1 i 54. Nawr, wythnos diwetha, wrth i ni gyrraedd ddiwedd adnod 10, ond ni'n dod i ddiwedd mewn ffordd gweinedogaeth cyhoeddus
yr arglwydd Iesu. Nathon ni weld Iesu'n mynd yn ôl i le oedd Ioan gynt yn bydyddio, a mewn ffordd oedd hwnna'n dod ar y ran yna o yr hanes i ddiwedd. Oedd wedi dechrau gyda Ioan bydyddiwr, mae'n gorffen Iesu nôl lle oedd Ioan yn bydyddio. Nawr, penod 11 a mewn i ddechrau penod 12, i ni yn cael rhyw adran fach sydd yn paratoi'n ffordd ar gyfer y Pasg, ar gyfer uchafbwynt yr llyfr i gyd, sef wythnos y Pasg ac yna croeshoeliad ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Felly, Ioan 11, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr oedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Yr oedd yn byw ym Methania, pentref Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a eneiniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu ei draed a'i gwallt. A'i brawd hi, Lazarus, oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu, a mae dygyfaill syr yma yn wael. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. A nawr, roedd Iesu yn caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ac wedi clywed ei fod ef yn wael, arhosodd am 2 ddiwrnod yn y fan lle roedd. Ac wedyn, dywedodd wrth ei ddisgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl i Judea. Rabi, medda'r disgyblion wrtho. Gynnau roedd yr Iddewon yn ceisio dylybyddio. Sut y gellu fynd yn ôl yno? Atebodd Iesu, ond nid oes 12 awr mewn diwrnod? Os yw rhywun yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu, oherwydd mae'n gweld golau'r byd hwn. Ond os yw rhywun yn cerdded yn y nos, mae'n baglu, am nad oes golau ganddo. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt, y mae ein cyfaill Lazarus yn huno, ond yr wyf yn mynd yno i'w ddeffro. Dwedodd y disgyblion wrtho, arglwydd, os yw'n huno, fe gaiff ei wella. Ond at ei farwolaeth ef roedd Iesu wedi cyfeirio, a hwythau'n meddwl mae siarad am hun cwsg yr oedd. Felly, dwedodd Iesu wrthynt yn blaen, mae Lazarus wedi marw. Ac eich mwyn chwi, yr wyf yn falch nad oeddwn yno, mwyn i chwi gredu. Ond gadewch i ni fynd ato. Ac meddai Thomas a elwyr Didymus wrth ei gyd ddisgyblion, gadewch chi ninnau fynd hefyd i farw gydag ef. Pan gyrraeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Yr oedd Bethania yn ymyl Jerusalem, rhyw 3 kilometr oddi yno. Ac yr oedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu yn dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dwedodd Martha wrth Iesu, pe bias y ti yma, syr? Ni biasau fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi o'n rydd Duw i ti byth bynnag a ofynnu ganddo. Dwedodd Iesu wrthi, fe atgyfoda dy frawd. Mi o'n, meddai Martha wrtho, bydd yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf. Dwedodd Iesu wrthi, my fi yw yr atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydwyf, arglwydd,
atebodd hithau. Rwyf fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Wedi iddi ddweud hyn, aeth ymaith a galw ei chwaer Mair, a dweud wrthi o'r neilltu, mae'r athro wedi cyrraedd, ac mae am dy weld. Pan glywodd Mair hyn, cododd ar frys a mynd ato ef. Nid oedd Iesu wedi dod i mewn i'r pentref eto, ond yr oedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi ei gyfarfod. Pan welodd yr Iddewon a oedd gyda hi yn y tŷ yn ei chysuro fod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, eithant ar ei hôl, gan dybio ei bod hi'n mynd at y bedd i wylo yno. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed ac meddai wrtho, pe bias y ti yma, syr, ni bias oedd fy mrawd wedi marw. Wrth ei gweld hi yn wylo, a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi hwythau yn wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Ble rydych wedi ei roi i orwedd, gofynodd. Tir di weld, syr, meddent wrtho. Torodd Iesu i wylo. Yna dwedodd yr Iddewon, gwelwch gymaint yr oedd yn ei garu ef. Ond dwedodd rhai ohonynt, oni allai hwn a agorodd lygad y dall gadw'r dyn yma hefyd rhag marw? Dan deimlad dwys drachefn, daeth Iesu at y bedd. Ogof ydoedd, a maen yn gorwedd ar ei thraws. Symudwch y maen, meddai Iesu. A dyma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn dweud wrtho, erbyn hyn, syr, mae'n drewi. Mae yma ers 4 diwrnod. Oni ddywedais wrthyt, meddai Iesu wrthi, y cait weld gogoniant Duw, dim ond i ti gredu. Felly symud asant y maen. A chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, o dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roedden ni'n gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dwedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mai tydi am hanfonodd. Ac wedi dweud hyn, gweiddodd a llais uchel, Lazarus, tyrd allan. Daeth y dyn a fi farw allan. A'i draed a'i ddwylo wedi ei rhwymo a llieiniau, a chadach am ei wyneb. Dwedodd Iesu wrthynt, datodwch ei rwymo, a gadewch iddo fynd. Felly daeth llawer o'r Iddewon, y rai oedd wedi dod at Mair a gweld beth roedd Iesu wedi ei wneud, i gredu ynddo. Ond daeth rai ohonynt i ffwrdd at y Phariseiaid, a dweud wrthynt beth roedd Iesu wedi ei wneud. Am hynny galwodd y prif offeiriaid a'r Phariseiaid gyfarfod o'r Sanhedrin. A dywedasant, beth rydym am ei wneud? Mae'r dyn yma'n gwneud llawer o arwyddion. Os gadawn iddo barhau fel hyn, bydd pawb yn credu ynddo ac fydd awr Rhufeiniaid a chymryd oddi wrthym ein teml a'n cenedl hefyd. Ond dyma un ohonynt, Caiaffas, a oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno, yn dweud wrthynt, nid ydych chi yn deall dim. Nid ydych yn sylweddoli, mae mantais i chwi fydd i un dyn farw dros y bobl, yn hytrach na bod y genedl gyfan yn cael ei difodi. Nid ohono'i hun y dywedodd hyn, ond proffwydo yr oedd, ac yntau'n archoffeiriad y flwyddyn honno, fod Iesu yn mynd i farw dros y genedl, ac nid dros y genedl yn unig, ond hefyd mwyn casglu plant Duw oedd ar wasgar a'i gwneud yn un. O'r diwrnod hwnnw felly, gwnaethant gynllwyn i'w ladd ef.
Am hynny, peidiodd Iesu mwyach a mynd oddi amgylch yn agored ymhlith yr Iddewon. Aeth I ffwrdd oddi yno i'r wlad sydd yn ymyl yr anialwch, I dref a elwyr Effraim, ac arhosodd yno gyda'i ddisgyblion. Amen. Wel, nawn ni weddio gyda'n gilydd. Nawn ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O, Dad, I ni'n diolch unwaith eto am dy air di, ac am yr hyn I ni'n I ddarllen am yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd â awdurdod dros fywyd a marwolaeth. Ac Dad, I ni yn diolch I ti am yr gobaith sydd ganddo fe i'w gynnig I bobl anobeithiol fel ni. Ac arglwydd ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu nid yn unig yn ein hachub ni ac yn rhoi bywyd tragwyddol I ni, ond I ni'n diolch fod e'n gwneud hynny trwy gynnig perthynas I ni a thi dy hun. Ac Dad, fel I ni'n clywed Iesu fan hyn yn gweddio ac yn gwybod o fod ti wastad yn gwrando arno fe, I ni yn diolch bod ni yn gallu dweud yr un fath. Wrth I ni weddio nawr. Ein bod ni ar wasgar. I ni'n gwybod o fod ti yn gwrando bob amser ar dy blant I. Ac I ni'n gwybod o fod ti yn ateb gweddiau dy blant I. A ni'n gwybod fod atebion di yn rhagori ar unrhyw beth I ni'n gallu I ddeisif neu I ddychmygu hyd yn oed. Arglwydd, diolch I ti. Ni'n diolch I ti am yr hyn sy'n cael ei ddweud fan hyn, fod yr arglwydd Iesu yn mynd I roi ei fywyd dros ei bobl mwyn casglu rai sydd ar wasgar a'i gwneud nhw'n un. Ac, Dad, mae hynny'n rhoi'r fath gysur I ni. Mewn cyfnod lle I ni wedi'n gwahanu, lle I ni methu dod ynghyd fel byddwn ni'n dymuno, I ni'n gwybod fod y sefyllfa yma ddim yn I bara am byth. Ond fe gawn ni dragwyddoldeb gyda'n gilydd a gyda'r arglwydd Iesu. Dad, diolch I ti am hyn. Arglwydd ni'n cyflwyno'n hunan nawr I dy ofal di. I ni yn gweddio bydd yr geiriau I ni darllen unwaith eto'r bore yma yn anogaeth I ni, yn gysur I ni, yn help ac yn her. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni ddeall a helpa ni gredu yr hyn rydyn ni'n I ddarllen. Dad, bydd gyda ni yn ein amrywiol sefyllfaoedd, ein amrywiol anghenion. I ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu, yr atgyfodiad a'r bywyd, yn cynnig ei hun I ni, bob un y bore yma. Arglwydd, derbyn mawl a'n diolch ni nawr. Yn ei enw. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd I gael stori nawr i'r plant, ac yna ar ôl y stori plant, ni'n mynd I ganu can syml, ond can newydd sydd wedi I baratoi gan Lydia Adams. Diolch iddi hi. Yn y darlleniad heddiw, nathon ni glywed Iesu yn dweud, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd fyw. Nawr, sut ydyn ni yn gallu byw bod ni wedi marw? Dwi ddim yn ei lot o synwyr, ond mae Iesu'n ateb y cwestiwn yna I ni'n barod. Mae'n dweud, fe yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Os mae Iesu yn gallu marw a dod nôl yn fyw, mae'n gallu gwneud yr un peth I ni. Pan ydyn ni'n marw, ni'n cael mynd I byw yn y nefoedd gyda Duw. Os ydyn ni credu yno fe. Dyna'r peth pwysig yw credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr mae'r adnod yma yn werthfawr iawn, a mae'n werth cofio'r adnod yma. Felly, heddiw fi eisiau chi I feddwl am ffordd creadigol I ysgrifennu'r adnod allan. Achos pan ni'n ysgrifennu pethau allan,
mae'n gallu bod yn haws cofio. Felly, ffeindiwch cerrig yn yr ardd neu dail neu beth bynnag a ysgrifennwch yr adnod allan. Fi wedi bod mas yn casglu cerrig a fi wedi ysgrifennu'r adnod gyfan a fi'n cofio'r adnod yn dda nawr. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. Dwi am i chi, a phobl Dduw i gyd. Ddeall mor yr ithro fawr ydi cariad y Meseia. Mae'n lletach yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach, na dim byd arall. Dwi am i chi, a phobl Dduw i gyd. Ddeall mor yr ithro fawr ydi cariad y Meseia. Mae'n lletach yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach, na dim byd arall. Efesiau 3 adnod 11. Trowch gyda fi yn eich Beiblau i'r adran a ddarllenon ni yn gynharach yn Ioan 11. Dyma un o'r hanesion mwyaf rhyfeddol a mwyaf hyfryd yn y llyfr i gyd. A mae hynny chydig bach yn rhyfedd yn dydy. Pan ni'n ystyried, mae un o'r themau sy'n redeg trwy'r hanes yma yw marwolaeth. Yr pwnc yna, mae cymaint ohono ni ddim eisiau siarad amdano fe o gwbl. Dros y misoedd diwethaf yma, ni wedi cael ein gorfodi yn do i wynebu reality marwolaeth. Falle bod chi'ch hunan wedi bod yn poeni am eich iechyd a'r posibilrwydd ohonoch chi yn mynd yn sal ac yn marw, neu falle bod chi yn galaru hyd yn oed dros rhywun i chi'n nabod sydd wedi marw, neu falle bod chi'n gofidio am rhywun sydd ar hyn o bryd ar ei gwely angau. Ac un o'r pethau sydd wedi dod yn hynod o amlwg yn ystod yr pandemig yma yw bod ein gwlad ni a'n cymdeithas ni ofn marwolaeth. A mewn llawer o ffyrdd, mae'r ymateb hynny yn un ddigon synhwyrol. Achos mae marwolaeth yn beth dychrynllyd. Mae e'n beth ofnadwy. Mae'n frawychus. Mae'n hyll. A dyna pam y ffordd cyson yr Beibl yn sôn am farwolaeth yw ei fod e fel gelyn. Gelyn mawr ac ofnadwy. Gelyn poenus, i ni ddim yn gallu ei osgoi ac i ni ddim yn gallu ei goncro chwaith, y gelyn mawr olaf i ni gyd yn gorfod i wynebu. A mae e'n wir i ddweud, heb yr arglwydd Iesu Grist, does na ddim byd gwaith na marwolaeth. Oherwydd beth yw marwolaeth, ond y gwahanu yna o'r corff a'r enaid sydd yn arwydd o'r ffaith ein bod ni'n byw mewn byd o bechod. Mae marwolaeth corfforol yn arwydd o y ffaith bod ni wedi marw yn ysbrydol ac hynny oherwydd ein pechod ni sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth Dduw fel ffynhonnell bywyd. Wrth i ni farw, mae hynny'n dangos fod ein amser ni
ar y byd yma wedi dod i ben. Mae'r awr wedi dod i wynebu ein creawdwr ac i gael ein barnu. A felly mae marwolaeth yn elyn dychrynllyd. Heb yr arglwydd Iesu Grist, allwch chi ddeall yn iawn pam ein bod ni yn reddfol eisiau osgoi marwolaeth ar bob cyfryf. Ond y newyddion da sydd dynnu y bore yma, newyddion sydd i weld trwy'r Beibl i gyd, ond sydd yn amlwg iawn yn ein testun i'r bore yma, yw fod marwolaeth yn elyn sydd wedi ei goncro, wedi ei threchu gan yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw yr atgyfodiad a'r bywyd. A felly, does dim angen i ni ofni marwolaeth mwyach os yw'n ffydd ni ynddo fe. Mae 4 pwynt hoffwn ni i ni ystyried y bore yma yn y testun yma, a maen nhw i gyd i wneud â marwolaeth. Pwynt gyntaf yw hyn. I ni gyd yn marw. I ni gyd yn marw. Mae'r hanes yn dechrau yn dydi wrth i newyddion gyrraedd Iesu fod un o'i ffrindiau fe yn sal. Adnod 1. Roedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Roedd yn byw yn Methania, pentref Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a eneiniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu ei draed a'i gwallt, a'i brawd hi Lazarus oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu, mae dy gyfaill yma yn wael. Nawr, ni ddim yn gwybod rhyw lawer am y teulu yma. Y teulu oedd yn agos at Iesu, yn ffrindiau da gyda Iesu, teulu oedd Iesu yn ei caru. Ni ddim yn gwybod beth oedd hanes iechyd Lazarus. Mae yna awgrym bod nhw'n deulu eitha amlwg yn y gymuned, bod nhw'n deulu falle efo digon o arian, digon cyfforddus. Ond dyw'r peth yma jyst ddim wedi gallu helpu nhw naddo. Ni wedi gweld hynny yn y mywydau eraill. Dyw statws ag arian a phoblogrwydd a'r holl bethau hynny yn methu, yn cadw ni rhag mynd yn sal a marw. Mae Lazarus fan hyn. Mae'n mynd yn sal, ac yna yn y diwedd, mae yn marw. A trwy'r hanes yma, ni'n cael ein cyflwyno i reality, marwolaeth. Ni'n clywed am Alar, y chwiorydd, Mair a Martha. Pan mae Iesu'n dod atyn nhw, maen nhw'n defnyddio'r un geiriau yn dydyn nhw, adnod 21. Dwedodd Martha wrth Iesu, pe buas y ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. Adnod 32. Pan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed a meddai wrtho, pe buas y ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. A hynny yw, mae nhw wedi bod yn siarad am y peth, yn dychmygu, beth tas y pethau yn wahanol, beth tas y Iesu wedi bod yma, beth tas wedi cyrraedd mewn pryd, fysa Lazarus dal yn fyw, ond dyw e ddim, mae wedi marw, fel i ni gyd yn marw. Ac yna ni'n clywed am yr galarwyr eraill sydd wedi dod. Rai ohonyn nhw, fi'n siŵr, yn ffrindiau ac yn deulu, ond yr arfer hefyd yn y dydd oedd bydde gennych chi galarwyr proffesiynol, pobl oedd yn cael eu cyflogi mwyn dod i wylo a gweiddi ac i chwarae offerynnau. Ni'n clywed yn adnod 19. Yr oedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Ac adnod 31, pan welodd yr Iddewon a oedd gyda hi yn y tŷ yn ei chysuro, fod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, eithant ar ei hôl, gan dybio i bod hi'n mynd at y bedd i wylo yno. Mae Lazarus di mynd yn sal a di marw. Mae chwiorydd
yn galaru drosto fe. Mae'r gymuned o'i amgylch yn galaru hefyd. Ac eto, yn hynny o beth, dyw'r hanes ddim yn anghyffredin ydy e. Hynny yw, i ni gyd yn gwybod am bobl sydd wedi mynd yn sal a di marw. I ni gyd wedi galaru drosto nhw. I ni gyd di gweld y gymuned yn dod at ei gilydd mwyn galaru. Mae marwolaeth yn rhan o fywyd pob dydd, yn dydy. Mae'n rhywbeth i ni gyd yn gorfod i wynebu. Ond falle bod ni, oherwydd hynny, oherwydd bod ni mor gyfarwydd am marwolaeth, di rhyw fath o perswadio'n hunan, wel, sdim ots. Mae marwolaeth yn rhan o fywyd. Mae'n beth ddigon naturiol. Ni gyd yn marw, felly sdim pwynt poeni am y peth, ond na. Dyw marwolaeth ddim yn naturiol. Doedden ni ddim i fod i farw pan greodd Duw pobl yn y lle cyntaf ar ei lun a'i ddelw fe'n creuodd ni mwyn byw a mwynhau ei gwmni am beth pechod sydd wedi tarfu ar hynny. Pechod yw'r reswm pam i ni'n marw. A felly, dylsyn ni ddim dod yn gyfarwydd am marwolaeth neu rhyw fath o chwarae lawr mor ddifrifol yw marwolaeth. Na. Ni'n gweld hynny'n dod allan yn agwedd Iesu. Adnod 33. Wrth ei gweld hi'n wylo, a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi hwythau yn wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys, neu, gallwn ni gyfieithu, gan ddicter. Ble rydych wedi ei roi orwedd gofynodd? Tyrd i weld, syr, meddent wrtho. Torodd Iesu i wylo. Yna dwedodd yr Iddewon, gwelwch gymaint roedd yn ei garu ef. Ond dwedodd rhai ohonynt, ond ni allai hwn a agorodd lygaid y dall gadw'r dyn yma hefyd rhag marw? Dan deimlad dwys drachefn, neu yn ddig drachefn, daeth Iesu at y bydd. Ogof ydoedd, a maen yn gorwedd ar ei thraws. Sut mae Iesu yn ymateb i farwolaeth, i'r ffaith ein bod ni gyd yn marw? Wel, mae'n wylo, mae'n crio. Ni'n gweld fan hyn i ddyndod mewn ffordd arbennig iawn. Mae'n torri galon. Dros yr hyn mae Lazarus wedi wynebu. Ond yn fwy na hynny, mae'n profi'r teimlad dwys yma, neu yr dicter yma. Mae'n mynd yn grac. Pam? Wel, wrth weld effeithiau pechod, wrth iddo fe weld be mae pechod yn y byd wedi ei achosi, wrth iddo fe weld yr galarwyr yma, fel petai yn cymryd marwolaeth mor ganiataol, mae'n grac. Mae Iesu yn casau marwolaeth. Mae'n gweld fod marwolaeth yn elyn, a mae Iesu di dod fel ryfelwr mwyn concro y gelyn yma. Falle bod chi'n cofio stori Dafydd a Goliath. Hanes adnabyddus yn y Beibl. Dafydd, y bugail bach, yn dod ac yn clywed Goliath, y cawr mawr yn bygwth pobl Dduw ac yn gwawdio Duw. Be mae Dafydd yn gwneud? Wel, mae'n mynd yn grac. Mae'n teimlo'r dicter diwiol yma. Dwi'n methu dioddau clywed a gweld yr gelyn yma yn siarad mor hi. A felly mae'n mynd a mae'n ymladd ar ran y bobl ac yn ennill y fuddugoliaeth, yn dydi? A dyma mae Iesu yn ei wneud fan hyn. Dyma ei ymateb i farwolaeth ac effeithiau pechod yn y byd. Mae'n ei gythryddo fe, a mae'n dod fel concwerwr. Ni gyd yn marw, a mae'n beth
iach bod ni'n sylweddoli hynny ac yn cydnabod hynny, ddim yn trial anghofio neu anwybyddu neu osgoi hynny. Ond peidio chwaith chwarae fel lawr, mae marwolaeth yn beth erchyll, a mae'n beth, dylsyn ni fod yn ceisio ateb ar ei gyfer e, a mae Iesu di dod mwyn cynnig yr ateb hwnnw i ni. Dyma ni'n dod at yr ail bwynt felly. Iesu yw'r unig obaith sy'n gennym ni yng ngwyneb marwolaeth. Mae'n drawiadol yn dydi. Rydych chi sylwi mae Iesu'n clywed fod Lazarus, ei ffrinder, mae'n ei garu yn sal, ond mae yn oedi. Dyw Iesu ddim yn mynd yn syth. Nawr, mae'r disgyblion yn rhyfeddu fod e'n bwriadu mynd o gwbl. Maen nhw'n gwybod fod Iesu'n peryglu ei fywyd wrth fynd i lawr. Ond dyw Iesu ddim yn poeni am hynny, ydy e? Dyna yw ystyr yr ateb mae'n rhoi yn adnod 9. Ond nid oes 12 awr mewn diwrnod. Os yw rhywun yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu, oherwydd mae'n gweld gole'r byd hwn. Ond os yw rhywun yn cerdded yn y nos, mae'n baglu, am nad oes golau ganddo. Hynny yw, mae Iesu'n dweud, mae yna amser i bopeth, ac dydy fy mywyd i ddim yn mynd i gael ei rhoi i farwolaeth tan fod yr awr cywir wedi dod. Felly, dwi ddim yn oedi achos bod e'n ofnus, mae'n oedi am reswm penodol yn dydy. Adnod 4. Pan glywodd Iesu, meddai nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Hynny yw, mae Iesu'n oedi ddim yn mynd yn syth ac yn ceisio gwella Lazarus cyn iddo fe farw, achos mae eisiau dangos rhywbeth i ni. Mae eisiau dangos rhywbeth, i Lazarus ei hun, ac i Mair, a Martha, a disgyblion, a'r dorf oedd i dod yno. Mae eisiau dangos, ydyn ni gyd yn marw, ond mae yna obaith. A'r unig obaith sydd gennym ni yw yr arglwydd Iesu Grist. Mae Lazarus yn mynd i farw, ond nid diwedd y stori fydd hynny, achos mae gan yr arglwydd Iesu yr awdurdod i roi bywyd drachefn. Mae Iesu di dod i'r byd mwyn ein achub ni rhag farwolaeth, ac mwyn trawsnewid y ffordd i ni hyd yn oed yn gweld marwolaeth. A ni'n gweld chydig o hynny yn adnod 11. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt, y mae ein cyfaill Lazarus yn huno, hynny yw'n cysgu, ond yr oedd yn mynd yno i'w ddeffro. Mae disgyblion Iesu'n camddeall, maen nhw'n meddwl fod e'n golygu bod Lazarus just yn cysgu neu mewn rhyw fath o coma, a bydd e'n deffro, bydd e'n iawn, ond be mae Iesu'n awgrymu fan hyn yw i'r Cristion, i ddisgyblion Iesu, y rai sydd â'i ffydd nhw ynddo fe, does dim angen i ni ofni marwolaeth mwyach. Mae wedi dod fel bod marwolaeth yn colli ei rym, yn colli ei ddychryn, yn colli ei golyn, ei sting. I'r Cristion, mae marwolaeth nawr fel cwmpo i gysgu. A disgwyl i'r arglwydd Iesu i'n deffro ni, efo sŵn ei lais hyfryd e. Ac wrth gwrs, dyna mae'n mynd ymlaen i esbonio'n llawnach i Martha yn dyfa yn adnod 23. Dwedodd Iesu wrthi, fe atgyfoda dy frawd. Mi o'n, meddai Martha wrtho, bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf. Dwedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Oedd Martha yn credu mewn atgyfodiad.
Falle bod hwnna'n wir amdano chi. Mae yna lawer o bobl heddi sydd yn credu mewn rhyw fath o fywyd ar ôl marwolaeth. Mae nid marwolaeth yw y diwedd terfynol fel petai. Ond mae Iesu'n dweud, ti ddim wedi gweld y cwbl. Na, fi yw'r atgyfodiad. Fi yw'r bywyd. Mae'r cwbl wedi ei bersonoli fel petai yno fi. Fi yw'r unig un sy'n gallu atgyfodi person. Fi yw'r unig un sy'n gallu cynnig bywyd tragwyddol. Fi yw'r unig obaith sydd gan unrhyw un yng ngwyneb y gelyn dychrynllyd yma. Os ych chi'n credu yno fi, meddai Iesu, falle bydd rhaid i chi wynebu poen a salwch am arwolaeth, ond bydd hynny ddim yn farwolaeth tragwyddol. Bydd hynny ddim yn farwolaeth o farn ac o uffern ac o gael eich cosbi gan Dduw am byth. Na. Os ych chi'n credu yno fi, fe gewch chi fywyd tragwyddol. Nawr, mae hynny'n ddweud mawr yn dydy, a petai unrhyw un yn dweud y geiriau hyn, bydde fe'n iawn i ni ddweud, wel, beth yw'r prawf, beth yw'r dystiolaeth? Pam ddylsyn ni credu yr hyn ti'n ei ddweud? Wel, mae Iesu'n rhoi dystiolaeth yn dydy. Mae'n dangos i awdurdod. Mae'n dangos gwirionedd. Pwy yw e? Mae'n mynd at y bedd. Mae'n dweud wrthyn nhw, agorwch roliwch ymlaen i ffwrdd. A maen nhw'n protestio, maen nhw'n gwrthod. Maen nhw'n dweud, mae'r corff di bod yna am 4 diwrnod, mae'n drewi erbyn hyn. Mae Iesu yn mynnu ei ffordd, adnod 43, wedi dweud hyn, gweiddodd a llais uchel Lazarus. Tyrd allan. Daeth y dyn a fi farw allan. A'i draed a'i ddwylo wedi ei rhwymo allu einiau a chadach am ei wyneb. Dwedodd Iesu wrthynt, datodwch ei rhwymo, a gadewch iddo fynd. Mae'r llais yma, na ddod ar bydysawd i fodolaeth, yn galw Lazarus o'r bedd, a doedd ddim dewis ganddo fe ond i fyddhau. Mae Iesu wedi dod mwyn rhoi bywyd, mwyn datod ein rhwymo ni, mwyn ein ryddhau ni o ein pechod ni, ac o gyflog pechod sef marwolaeth. A gallwn ni heddiw glywed i lais ein galw arno ni ac yn rhoi bywyd tragwyddol i ni nawr. Yn ein achub ni rhag farwolaeth heddiw. Ac yna, yn y dydd pan fydd ein dychwelyd, byddwn ni'n cael ein atgyfodi ac yn derbyn cyrff newydd ac yn cael bod gyda fe am byth. Mae Iesu'n profi gwirionedd i eiriau. Mae ganddo fe yn unig obaith yng ngwyneb marwolaeth. Nawr mae'r arwydd yma, atgyfodi Lazarus, mae'n rhyfeddol yn dydy. Ac, i ni sy'n gwybod diwedd y stori, mae yna elfennau ddigon cyfarwydd yn does i'r hanes. Pan ni'n clywed am ddyn yn cael ei gladdu mewn ogof efo carreg o'i flanau, y dyn sydd wedi ei osod am sawl diwrnod cyn dod allan, dyn sydd wedi ei lapio mewn rhyw llieiniau ar rhwymo. Wrth gwrs, ni sy'n gwybod diwedd y fengilion, ni fod i feddwl am atgyfodiad Iesu. Ac eto, doedd atgyfodiad Lazarus ddim yn cymharu efo atgyfodiad Iesu. Oedd Iesu ddim yn y bedd am 4 diwrnod. Oedd ei gorff ddim wedi dechrau pydru achos oedd Duw di addo. Bydde hynny ddim yn digwydd i'w feseia fe. Oedd dim angen i ddilynwyr Iesu i agor y bedd. Na, dyma angel yn rholio y maen i ffwrdd. Oedd dim angen neb i ddatod rwymau a llieiniau Iesu, ond oedd ei hun wedi gallu ei gosod nhw a'i plygu nhw'n daclus yn barod i'r disgyblion i weld. Ni'n gwybod diwedd yr stori yna. Ond mae'r cwestiwn dal i sefyll felly, sut
sut mae Iesu yn gallu cynnig bywyd? Sut mae'n gallu cynnig maddeuant ac atgyfodiad i'w ddilynwyr e? Wel, dyma'r pwynt nesaf, sef, mwyn cynnig hyn, roedd rhaid i Iesu farw. Ni gyd yn marw. Iesu yw'n unig obaith ni yng ngwyneb marwolaeth, a'r unig ffordd mae'n gallu cynnig y bywyd yma i ni yw wrth iddo fe farw yn ein lle ni. Ac yn rhyfedd iawn, mae'r esboniad yna yn cael ei roi i ni o hefusau y gelyn, y rai sy'n gwrthwynebu Iesu. Ni'n clywed yn dyn ni ar ddiwedd yr adran fod y Phariseied a'r prif offeiriad a'r arweinwyr crefyddol yn clywed am beth oedd Iesu wedi wneud. Maen nhw'n galw'r Sanhedrin, yr cyngor crefyddol, iddewig at ei gilydd mwyn penderfynu beth i'w wneud. A maen nhw'n poeni. Pam maen nhw'n poeni? Wel, maen nhw'n meddwl, os oes gormod o bobl yn dilyn Iesu, bydd y Rufeiniaid yn clywed am hyn, a bydden nhw'n dod mewn grym mwyn stopio yr gwrthryfel yma. Ac wrth wneud hynny, bydden nhw falle yn cymryd i ffwrdd yr mesur o'r rhyddid a hawliau oedd ganddyn nhw, ac wrth wneud hynny, bydden nhw hefyd yn cymryd i ffwrdd awdurdod y Sanhedrin. Felly unwaith eto, meddwl amdano nhw eu hunan maen nhw fan hyn. Ac yna ni'n darllen adnod 49. Ond dyma un ohonynt, Caiaffas, a oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno, yn dweud wrthynt, nid ydych chi'n deall dim. Nid ydych yn sylweddoli. Mae mantais i chwi fydd i un dyn farw dros y bobl, yn hytrach na bod y genedl gyfan yn cael ei difodi. Nid ohono hun y dywedodd hyn, ond proffwydo yr oedd, ac yntau'n archoffeiriad y flwyddyn honno, fod Iesu yn mynd i farw dros y genedl. Ac nid dros y genedl yn unig, ond hefyd mwyn casglu plant Duw oedd ar wasgar a'i gwneud yn un. Maen nhw'n dweud fod cloc sydd wedi torri yn dal i ddweud yr amser cywir dwywaith y dydd. A rhywbeth fel yna sydd yn ei fan hyn. Mae Caiaffas, yr archoffeiriad, fod yn siarad allan o gymhellion hunanol anghywir, eto mae'r ysbryd glân fel petai yn arwain i ddweud rhywbeth gwir. Nid yn union be mae e'n golygu. Mae'n dweud fod e'n well i un dyn farw na bod y bobl i gyd yn marw. A be mae e'n golygu yw bod e'n well i Iesu farw na bod y Rufeiniaid yn dod ac yn lladd ac yn dinistrio'r genedl gyfan. Ac oedd e bron yna ond oedd. Oherwydd dyna yw cynllun Duw. Mae Iesu, yr un dyn, yn mynd i farw yn hytrach na bod ni yn gorfod marw. Mae awdur bywyd yn mynd i gael ei roi i farwolaeth dros y bobl yn ein lle ni, fel aberth ar ein rhan ni. I ni yn mynd i farw, ac i ni'n heiddi marw. A dim ond Iesu all gynnig obaith i ni yng ngwyneb marwolaeth, ond mwyn gwneud hynny. Mwyn gallu galw'r meirw allan o'r bedd a galw nhw i fod gyda fe am byth, mae yn gyntaf yn gorfod marw. Mae pechod yn heiddi cosb cyfiawn Duw. A felly'r unig ffordd i ni beidio â marw a gwynebu barn Duw yw fod Iesu yn cymryd y gosb yna arno fe ei hun. Ac ar un lefel, dyna mae e wedi wneud yn barod yn dyfa, yn yr adran yma. Wrth i Iesu ddod i Fethania, dod mor agos i Jerusalem, dod a atgyfodi Lazarus,
dyna sydd di arwain at yr cynnydd yma nawr mewn gwrthwynebiad a'r cynllwyn terfynol i'w ladd e. Mae Iesu di dod, gallai fe di aros draw, ond mae di dod ac atgyfodi ac oherwydd hynny mae e nawr yn mynd i gael ei ladd. Ond wrth gwrs, dyma yw'r llwybr mae Iesu wedi ei gerdded erioed. Dyma pam ddath i'r byd. Mae Iesu fan hyn, mae'n galaru a mae'n casau marwolaeth a mae eisiau'n hachub ni rhag marwolaeth a mae e'n gwybod mae'r unig ffordd o wneud hynny yw bod ei hun yn marw yn ein lle ni. Fod yr atgyfodiad ar bywyd yn cael ei gladdu mewn bedd. Fod y mab yn cael ei wrthod gan y tad. Fod oen Duw yn gorfod cael ei gasau, a'i gamdrin, a'i ladd yn greulon ar groes o bren, mwyn cymryd ymaith pechodau y byd. A'r cwestiwn yw, ydyn ni'n credu hynny? Dyna mae Iesu'n amlwg eisiau, yn dyfa. Neth chi weld mae'r gair yna credu yn codi dro ar ôl tro, unwaith eto. Adnod 14. Felly dwedodd Iesu wrthynt yn blaen, mae Lazarus wedi marw ac erich mwyn chwi roedd yn falch nad oeddwn yno mwyn i chwi gredu. Adnod 25. Dwedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd pwy bynnag sy'n credu yno fi. Iddo farw fe fydd byw, a phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth, a wyt ti yn credu hyn. Ac yn adnod 40. Ond i ddywedais wrthyt, meddai Iesu wrthi, caid weld gogoniant Duw, dim ond i ti gredu? Felly symud asant ymlaen, a chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, o dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn yn gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dwedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mae tydi am hanfonodd. Ydych chi'n credu? Credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yr atgyfodiad ar bywyd. Dyna'r unig ffordd. Yr unig ffordd i gael bywyd yn lle marwolaeth. I gael maddeiant yn lle cosb. Credu. Credu mae yw pwy ddwedodd e. Credu fod wedi marw yn ein lle ni. Credu mae fy mhechod i nath i arwain i'r groes, ond fod o'i wirfodd wedi dewis marw yn fy lle i. Os i chi'n credu'r bore yma, yna chi'n ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Chi yn un o'i ddilynwyr e. A mae hynny nawr yn dod â ni at ein pwynt ola ni yn fyr iawn. Achos nid yr archoffeiriad yw'r unig un sy'n dweud rhywbeth heb falle gwerthfawrogi ystyr llawn i geiriau nhw. Y pwynt ola felly yw hyn, mae Iesu werth marw drosto fe. Mae Iesu werth marw drosto fe. Yn gynt yn yr adran, ni'n clywed geiriau Thomas, un o'r disgyblion a ni'n aml yn dyn ni'n meddwl am Thomas fel yr un nath amau yr atgyfodiad, yr un oedd ddim yn fodlon credu fod Iesu wedi dod nôl yn fyw heblaw bod e'n cael ei weld a'i gyffwrdd e. Fan hyn, ni'n gweld ochr arall o Thomas, un llawer mwy clodwyw. Adnod 16. Meddai Thomas a elwyr Didymus wrth ei gyd ddisgyblion, gadewch i ninnau fynd hefyd i farw gydag ef. Wrth i Thomas weld ei athro, a'i arweinydd, a'i arglwydd e'n mynd i wynebu perygl. A fwy na thebyg i gael ei ladd, mae Thomas fan hyn mewn ffordd hyfryd iawn yn dweud, wel, gadewch i ni fynd hefyd. Gadewch i ni fynd i wynebu marwolaeth gyda fe. Nawr wrth gwrs, ni'n gwybod wrth allan ymlaen, nid dyna ddigwyddodd. Pan mae perygl yn dod, yr
milwyr yn dod i arestio Iesu, mae'r disgyblion yn ffoi ac yn ei adael ei wynebu marwolaeth ar ei ben ei hun. Ac mae hynny'n iawn oherwydd dyna oedd cynllun Duw. Oedd Duw di gweud bydde'r bugail yn cael ei daro a'r defaid yn ffoi ac oedd rhaid i Iesu wynebu'r groes ar ben ei hun oherwydd oedd ei farwolaeth yn unigryw. Dyw roi yn bywyd ni i Iesu, dyw bod yn barod i farw ei fwy ni, dyw hynny ddim yn ennill iachawdwriaeth i ni. Dyw hwnna ddim yn ennill gwobr neu cariad neu maddeuant i ni gan Dduw. Dyw jyst gweud, fi eisiau roi fy mywyd i ti. Dyw hynny ddim yn ennill atgyfodiad a bywyd tragwyddol. Na. Ond os i ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu, yna mae marwolaeth wedi colli ei rym, yn colli ei ddychryn. A nawr i ni, yn gallu dweud, gyda Thomas, gadewch chi ninnau fynd hefyd i farw gyda ef. Mae di marw mwyn yn achub ni, mae di marw mwyn rhoi bywyd i ni. Wel, gadewch chi ni nawr, roi'n pechod ni farwolaeth. Gadewch chi ni nawr fod yn barod i wynebu gwawd a gorthrwm. Gadewch chi ni nawr fod yn barod i gael ein carcharu. Gadewch chi ni nawr fod hyd yn oed yn barod i farw drosto fe. Oherwydd ni'n gwybod fod ein bywyd tragwyddol ni yn ddiogel ynddo fe. Does dim byd gan farwolaeth i'n hofni ni mwyach. I ni'n gallu byw ei fwy ni. A bod yn barod i farw ei fwy ni hefyd. Mae marwolaeth yn elyn. Ni gyd yn marw. Iesu yw'r unig obaith sydd gennym ni, a hynny oherwydd fod wedi marw yn ein lle ni. Ydych chi'n credu hynny? Wel, gadewch chi ni nawr fod yn barod i fynd a'i ddilyn codi'n croes yn ddyddiol, ymwadu a'n hunan, a roi'n bywydau ni yn ebyrth ei fwy ni. Amen. Amen. I ni'n mynd i ganu unwaith eto gyda'n gilydd wrth i ni ddod a'n hoedfa ni i ben. Oh
Diolch am ymuno â ni unwaith eto'r bore yma. Os oes unrhyw beth sydd wedi cael ei ddweud yn yr neges yma, hoffech chi drafod ymhellach, byddwn ni wrth yn boddau petai chi'n cysylltu â ni. A gadewch i ni weddio nawr gyda chi ni gyflwyno'n hunan i ofal tyner yr arglwydd. O Dduw ein tad, i ni yn troi at y ti yn awr ac i ni'n ymddiried yn hunan yn llwyr i ti. Does na neb efo geiriau bywyd tragwyddol ond yr arglwydd Iesu Grist, yr atgyfodiad a'r bywyd. Helpa ni i weld hynny, i gredu hynny, a'i ddilyn beth bynnag a ddaw. O arglwydd, derbyn ni nawr, derbyn ein mawl ni am diolch ni gyd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen.